Нанҳәа 30 аибашьраан хабарда ибжьазыз ргәалашәара адунеи жәларбжьаратәи мшны иԥхьаӡоуп. Ҳтәылаҿы ари арыцхә 2010 шықәса инаркны ихаҵгылоит. Урҭ рыхьӡала ауахәамаҿы анцәа имҵаныҳәоит. Ахьӡ-аԥша апарк аҿы абаҟа амҵанашәҭқәа шьҭарҵоит. Аԥсны иахьаҵанакуа 1992-93 шықәсқәа рзы хабарда ибжьаӡыз рхыԥхьаӡара 200-ҩык инархыҳәҳәоит. Аԥсны аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы анацәа рхеидкыла еиднакылоит зԥацәа, зашьцәа, зыԥшәмацәа ҭахаз аҳәса. Урҭ еицымҩаԥыргоит еиуеиԥшым асоциалтә акциақәа, изызҳауа аҿар ирымнадо рацәоуп. Аилак алахәылаҩ Заира Лагәлаа лԥа Ҭемыр Лагәлаа дҭахеит Аҟәа ахақәиҭтәраан. Арҭ аусмҩаԥгатәқәа бжьы лыжьӡом. 18 шықәса ирҭагылаз лԥа иҭахара лыцеиҩызшаз лҩызцәа дрывагылоуп. Избаз ҳаҟоуп, зыбаҩ ҳауз, аха изымбаз анацәа ӷьаҵәы-ӷьаҵәы иазыԥшуп, рхәыҷқәа рыбаҩқәа рнапаҿы ианроу. Абарҭ аџьар ҟаԥшьаа ракәмызҭгьы, абри иаҳбаз аҷкәынцәа зыбаҩ ҳаухьоу, уигь ҳауӡомызт. Убырҭ идуӡӡан иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп, рус азыҳәаны. Иус мариаӡам. Ари даара аҟәрышь зцу, даара зыхә ҳараку усуп. Абри зыбаҩ змоуц анацәа рыбаҩқәа роуртә еиԥш, убыс еиԥш аамҭа ҟалааит абри иаанханы иҟоу зыбаҩ рымбац. Ргәы ҭынчхаратә еиԥш абас. Аџьынџьтәылатәи аибашьраҟны хабарда ибжьаӡыз рыԥшаара апрограмма хацыркын 2010 шықәсазы Жәларбжьаратәи ахеилак аџьар ҟаԥшь абзоурала. Уи нахыс рлахьынҵа еилкаахеит 195-ҩык аибашьцәа, урҭ рахь 44-ҩык Аԥсны рыԥсыжра ҭыԥ еилкаахеит, рыԥсыбаҩ рҭаацәа ирзырхынҳәын. Аҵыхәтәантәи ҩышықәса ирҭагӡаны 15-ҩык рыԥсыбаҩқәа ԥшаан, аусура иацҵоуп. Well, I think the work that's ongoing is collecting information from families. В первую очередь, конечно, наша работа, она направлена на работу с семьями, кого это горе коснулось. Как я ранее уже говорил, более 2000 случаев, которые ждут ответ. Те люди, которые, семьи, родственники, которые пропали без вести. Работа эта, естественно, многогранна. Она предусматривает как и работу с информацией, в том числе и полученную от семей, о тех, кто пропал без вести, сам процесс экскавации, раскопок, эксгумации останков, их последующей идентификации. То есть это очень большой такой многогранный процесс, который продолжается, и мы будем делать всё это со своей стороны. Я, как посланник президента Международного комитета Красного Креста по вопросу пропавших без вести на Кавказе, непосредственно участвую в этом процессе, потому что это надо, как это, формат самого процесса необходимо уже видоизменить в плане, чтобы сделать его более стабильным и эффективным, и чтобы как можно быстрее семьи получили ответ на свой вопрос, что случилось с их близкими. That gets worse as time passes. And this is why there's a great urgency to resolve these cases as soon as possible and to invest in order to do so. Аԥсны аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы анацәа рхеидкыла ахантәаҩы Гәлиа Кьычԥҳа лԥа Арзамеҭ Ҭарбеи иҩыза Заур Агрбеи еицҭахеит нанҳәа 26, 1993 шықәсазы. Афырхацәа рыԥсыбаҩ аԥшаара иазыԥшын 21 шықәса, рҳаҭгәынқәа еивоуп, рхы зқәырҵаз, бзиа ирбоз Аҟәа агәаны. Ари ҳара ҳџьынџьтәылатә еибашьра хабарда ибжьаӡыз мацара ракәӡам изызку, 41, 45 шықәсқәа рзы хабарда ибжьаӡыз, 37 шықәсқәа рзы хабарда, иара убыс ари арыцхә ҳара иазгәаҳҭоит. Ииашаҵәҟьаны иазгәаҭатәуп, избан акәзар ари азҵаара хаданы иқәгылоуп ҳАԥсынраҿы, иҟоуп аҭаацәарақәа иахьа уажәыгьы иазыԥшу. Ари ианхацыркызгьы убриаҟара агәра ргаӡомызт абри алҵшәа иоу-иамоу, аха адунеи жәларбжьаратәи аџьар ҟаԥшь ацхыраарала урҭ рус ҳара ҳахаҵгылоит, избан акәзар ари гуманитартәу, иҳалалтәу ус дууп. Убырҭ рыбзоурала рхаҭарақәа ашьақәыргылара ианалага, ажәларгьы иаҳа абри игәцараркит, иаҳагьы агәра рго иалагеит. Ҳаргьы Аԥсны анацәа есымша ҳазҿлымҳаны ацхыраара ду раҳҭоит, асиақәа шьақәҳаргылоит, убри хабарда ибжьаз аҭаацәарақәа еиԥшаақәагьы, еиԥшаақәамгьы рҭагылазаашьа, рсоциалтә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы апроектқәа еицаҟаҳҵоит адунеи жәларбжьаратәи аџьар ҟаԥшь абра Аԥсны иҟои ҳареи. Аибашьраан хабарда ибжьаӡыз ргәалашәара адунеи жәларбжьаратәи амш аҽны атәылақәа зегьы рҿы амдырра ахьаа згәы абылуа еиднакылоит азыԥшра, мышкызны ирзааигәоу ауаа рлахьынҵа еилкаахап ҳәа. Асҭанда Оҭырԥҳа, Сасрыҟәа Агәхаа, Амш ахҭыс.